Jau sun Sara. Jau sun Sibyl. Fa plaschair. Fa plaschair. Ciao. Ciao. Il carnet. Il carnet. L'étui. L'étui. Il linger. Il linger. G, linger. Du musst sehr gut hören. G. Ja, linger. Linger. Nicht lincher. Ah, linger. Il Leuchtstift. Il Leuchtstift. Mein Lieblings. 100 minuts. Incredibile. Incredibel. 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 Ach, ich liebe eure Sprache. Merci. Was man auch oft sieht, ist das Ch. G. Nein, nicht J, sondern Ch. G. Ch. G. Nein! Ich mach's doch genau. Nein, du machst wie so ein J. Wie Gianna, Gianna Nannini. Gianna, das wäre Genau, vorne. Gianna. Und jetzt Mach, der sag mal. Gianna. Gianna. Tschun, Tschien, Tschunconta, Tschun, Tschanks, Tschufs. Ja, genau. Das ist viel besser. Der Bauer. Wie könnt ihr das aussprechen? Il Bur. Der Fernseher. Il Fernseher. Nein. La. Nein, wie sagt man? Es ist nicht Fernseher, wir sagen es anders. Aber das könntest du wissen. La. Es ist wie Englisch. TV. Il TV. Television. Sì, ma con U. Con U. U. Wo ist kommt's? Ah, was? Television. Ja! Il Television. Nein. Ah, La Television. Ja, la Televisione. Also der Fernseher La ist. Television. La Television. Brava! Ist dein Pastin? Na. Jau na sun betg in pustin. Sas ti discurrer italian? Was sagst du? Nein, wie sag nein, aber auf Rumantsch. Ah. No. Na. Na. Okay. Sas ti discurrer franzos? Na. E sas ti discurrer rumantsch? Na. Che sas ti discurrer? Jau discur tudestg. Tudestg. Wow. Schön. Das ist Weltklasse. Quatter. Un. In. In. Brava. Mega gut. Das Nummer des Telefon? Nein, Min. du musst nicht sagen. Mann, gebt denen von SRF Sport endlich mal einen Kurs, wie man romanische Namen ausspricht. Zum Beispiel Gavietzel, Betonung auf dem ersten E und nicht auf dem A. Grazie fitg. Ja, meine Rede. Ja. Gavietzel, Gasut, Paul. Das hat eigentlich ein paar so Namen, oder? Okay. Machst mich immer aus. Per vi de la Veldüm, Wegen dem Alter, disch il medi, sagt der Doktor. Samincün, Weiß jeder. Jadeis, Das Gott. Il mese applica il prim di dall'umanità. Il prim di dell'umanità. Il prim di dall'umanità. Il prim di dell'umanità. Il prim di dall'umanità. Bilion na costa dad Adom per far na donna pel prim om. Zum eine Frau für den ersten Mann zu schaffen. De Mara prima transplantation. Genau. Du sagst präzis al fat la getüra. Weiter. Conclude triunfond il deputat. Il caos che avaiga che crea. Treis, duas, in, dai. Allegra. Beinveni. Das ist super. Ah. Allegra, das ist wie ein Werbespot. Nochmal. Treis, duas, in, dai. Allegra. Sorry. Das ist super. Beinveni a l'emissiun da sport. Mes num è Sibyl Eberle. Jau sun Pacific e Pacifica e viv a Sargans. Jau ven. Scheiße. Ja. Da, tja, piep. Scheisse, darf man nicht sagen. Wenn, dann sagst du Merda. Merda! Ja, okay. Ils temas dad hoz èn Roger Federer, Giulia Steingruber e Nino Schurter. Jau giavisch bun divertiment. Cut! Mega gut, bravo! Cordiala gratulaziun, ti has frequentà cun success il curs 100 minutas la Svizra emprenda rumantsch. Wow, so cool. Danke vielmals. Bitte, danke fürs Mitmachen. Gerne. Darf ich mein Lehrbuch mit heim? Il carnet kannst du mitnehmen, Torta de Nusch e il piccolo dizionario. Ehrlich? Sì. Dai.